Ma tā upu se furu lima. O le mālaia e o ia Utah. Ua whapema i fo Yehova ia te au. A whai ana tutu mai o Mose ma Samuelu yo uluma. O tele loto lava i le nei nu. I nā tutulia ia te ilantou yo uluma. Ia lato o ese. A whai lantou te whai mai ia te oe. Mātou te o ea i whea. O na e whai atua i lea ia te ilatou. Ua whapeo na whetalai mai o Yehova. O e ua tuu mo le oti. Tuu ia i le oti. O e ua tuu mo le pelu. Tuu ia i le pelu. O e ua tuu mo le onge. Tuu ia i le onge. Ma e ua tuu mo le tāwheanga. Tuu ia i le tāwheanga. O te tōwhia mea ese whae o ia te ilatou. O loo whetalai mai ai Yehova. O le pelu e whasi ai. Ma umuli e whesae iai. Ma manu whelelei, ma manu e tatae ai ma wha umatia ai i latou. O te tu ina antu i latou. Ia wha atu valeina i malo uma o le lalolangi. O na o manase le antali o ese kia le tupo Utah. A wā o mea na ia whaia Yerusalema. A wā Yerusalema e. Po ai ea se alofa atu i ante oe. Po ai fo i se whaanoa noa o na o oe. Po ai fo i se a whea ne ofo alofa i ante oe. Wa e la fo i na au. O lo fetalai mai ai Yehova. Wa e tu muli tua. O lea u te whaalolo ai lo ulima i lunga i ante oe. Ma o wha o mati ai oe. Wa o la i loa i Salamo. O te wha asavilingia i lantou i le mea e wha asavilia i saito i whaitoto o le nu. E au whanaua i lantou i ante au. O te wha o mati alo nu. Ina wa lantou le to e fo i mai o lantou wala. E toa tele i o uluma o lantou whawhine wa oti e lantou tane. E sili leo neone o le sami. O te au mai ai ante i lantou e tau ma le tina. Le tau le alea na te whaatafuna ina i le tūtonu o le la. E whaafua se i o na au whaaoso i nantu i ante i lantou o le matau ma le antu atu vale. Ua vai o ia le na whanau mai ai le toa fitu. Ua tō lana manava. Ua ngotolo na la a o lava. Ua ma siasi o ia. O eo totoe i ante i lantou. O te tu ina atu i lantou i le pelu i luma o e ita mai ante i lantou. O loo fetalai mai ai Yehova. O ita lofa i ante au, lo utina ai. Ina ua e whana ua mai au o le tangata finau ma le tangata e tupu ai misa i le nuu uma. Ua le talia e au le totongi whaasili. Ua au le avatu fo i le totongi whaasili i ante i lantou. A ua whaafano mai i lantou uma i ante au. Ua whapea mai Yehova. E moni. O te lavea ina oe ia e manui ai. E moni. O au lava e alai o na whaatonga mai i ante oe. O le ita mai. O na pōle leanga ma o na pōle puapuanga. E mawhai e o na ngāwi o le ua mea. O le ua mea mai le itu i mātu ma le apa me mea. O au mea e ta mau ai ngai mau o loa o te tuina atu ai e whai mawete. E le o le taupi. Ai peitai o na auanga sala uma i lounu uma. O te taitai ina e ua ita i ante o le nua e le iloa. Awa, ua tūngia le afi lo wita e mua i lunga i ante o tou. Yeovai, ua e si la fia e oe. Ia e manatua mai au, maasiasi mai i ante au. Ia e tau i atu o na au ye ua whaasawa mai i ante au. O lou whatoa toa i ante i lantou, au wale ave e se ina i au. Ia e si la fia, ua ou ono sai i le whaalu maina o na o oe. Na maua ua fionga o na o aia i lea. Sa i ante au la ua fionga e whaima me oli ai, ma fia ai lo uloto. Awa ua ta ua au i lo suafa, Yeovai, lea tu o au. O te le inofo i le whaapotopotonga o e tau emu, ma o le fia i ai.
ua o no foto tasi o no lo wa ao. A wawe e whaatumuina au i leita. Se ale mea e tuma waipea lo utinga, ma lo manua ua leanga lava. E le mawhai o na wha mafuina. Ua avea lava o i ante a ue peisia i ua pepelo. O le vai ua pe. O le mele ua whapeo na whetalai mai ai o Jehova. A whai e te toi fo i mai. O na o toi wha isia mai le o oe. E te tū i o uluma. A whai fo i e te whaatea e se ina lelelei i le leanga. E a vea o e pei o lo umutu. E toi fo i mai i lantou i ante oe. A o oe. E te le toi fo i antu i ante i latou. O te whai fo i oe ma pā apa me mea malosi. I le nei nuu. Latou te si i mai le taua i ante oe. Ai lantou te le manu malo i ante oe. A wao au nei. O te i ante oe whaola i ante oe. Ma la veai i ante oe. O loo whetalai mai ai Jehova. O te la veai i ante oe ai lima oe a mio leanga. Ma o whaola ina oe ai lima oe sa waa.